Thangthang achiklo ke ritlang pusi hako penta itum Karbi atum ke chipubomlo. Lasi non kai kirla apor sitame labangso ajutang kepavirvedetji aphansi Karbi Anglong angkangpi prekjam adim along ningkan kimi ketalon asonsi Nilip ahavar arlo prekjam adim along ta talon ponlo. Lasonsi Nilip ahavar keparlo Vophong Teron arong along sitame mesen pen Karbi Sengkan kimi ketalon ajaimek dengponlo. Bangso ajaimek along Vophong Teron arong asar Stevenson Teron pen jalin ponsi rong isi chingrumpet pen rong arlo kachingthur amo kevanji lapen kaike kacherap kacheto thekverji aphan sitame chethan chimum amei dengpon. Bangso amei along kebi kethe riso ejang lapen sarpi sarpo atum penpen ning cheparong rapetji aphan pura pathu parong ro ajaimek sitame dengponsi ning arong chipi pen Karbi Sengkan kimi talon dunlo. Lason thakthaksi Vomulangso Sardoka Ingti arong lapen Jilangso arong along tame Karbi Sengkan kimi ketalon amen pen kelun kekan kepathu kachepate haihui pensi ningkan kimi talon pon. Halapu Rongchedon Lindok Rongpi arong along ta kan barim lun barim kachepate haihui lapen bapthili ke-ap thong nokbe kekat rongpharpi nokbe kekat haihui asai pensi arong tin Karbi Sengkan kimi talon pon rinti. Lasonsi prekjam arong along ke lotun ajo kepaman pon ta padoponsi mesen pen pachun pon. Ladak kadokave, nelitum arong ke lapusonsi Christian atum si ong. Aphrangsi pidap apor ke-en pon lake nelitum, mondoli atum aphansi hodai ponlo, lapen mondoli atum kadokave girja kedo ingtondet pen aphi ako nelitum ok-an cholo, la ok-an chodet aphi non abangke nelitum games haihui khela ponpo, sarpimar atum aphan simi lapusonsi, rusit kapachevung, lapen suki kacharting, kengdongdam, kengdongdang kedam, lahaihui non nelitum. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live.